Hello, hello. Merry Christmas. Jesu hong suah lungdamna thupha nang le na innkuan sungah a thakin hong tung ta hen. Jesu hong suahna thupha namkim nang le na mabanah a thak ompihna, a thak maipha ngahna, a thak lungnopna, a thak suahtakna, a thak khamuanna, tuni Christmas lungdam bawl ni 25 ni, 2024 kumin Topa hopihna thak, Topa lawnna thak, Topa kalsuanpihna thak a thakin hong tung ta hen. Zogam pan, Kawlzang pan, Kawlgam bup pan, leitung mun tuamtuam a om Zomite Topa Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Nakpi takin Jesu suah lungdamna thupha upna tak tawh dawn in, upcih takin um bek hi loin sang in, um inla sang in, na up hang na san kei leh ngah kha lo ding hi teh. Um inla sang inla pom in, a thak thuphate la inla sang in, cih tuni zingsang thu masa tha kong pia nuam hi. Tua le Lai Siangtho khat sim ni in ah, a sawt lo nai lang Pasian kammal pulak khawm ding hi hang. Roma lian 5 a neu 16. Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khialhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khialhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha a om hi. Tuni zingsang i gen nopin Pasian letsong. Amen. I thulu ding Pasian letsong. Tukum Christmas letsong leitung ci le sa lam pan sum ahi zongin, puan ahi zongin, van manpha ahi zongin na ngah kha hiam? Na ngah khak leh lungdam huai hi. Na ngah kei zenzen le zong lungkham huai peuhmah loin lungneu kei in. Pasian letsong ahi Jesu um inla na sang in, leitung mite piak ahi letsong sangin Pasian hong piak letsong thupi zaw hi. Amen. Tua ahih manin Johan 14 a neu 27na ah Topa Jesu in leitung mite piakte bang ahi lo, keima kong piak itna hehpihna letsong sang un, hong sang un, tua hileh nopna, daihna, khamuanna, damna na ngah ding uh hi, ci-in hong kamciam hi. Amen. Tua leh tuni zingsangin leitung mihing i hih manin, Christmas letsong, kumthak letsong, mihing hihna tawh deih-in i lunggulhna zong om kha ding hi. Tua ciang bek tawh Christmas a dawn hi kei inla, Pasian hong piak Jesu letsong a sangta na hih ding thupi ding hi. Pasian hong piak letsong, Pasian hong pia mah hi ci-in na up kul hi. Pasian in letsong in Jesu hong pia hi ci-in na san kul hi, na pom kul hi. A thakin Kha Siangtho hong pia hi. A thakin Kha Siangtho hong sawl hi. A thakin Kha Siangtho in kei thupha hong puak hi, hong damsak hi, hong lawhcingsak ding hi, ka ma kihong ding hi cih tuni um inla, pom inla sang in. Tua pen Pasian letsong. Pasian letsong le mi khat mawhna a thahatna zia kibang lo hi, a cih tua hi. Mawhna i cih pen Eden huanah Adam singgah nekna hanga mawhna hong kipan a, tua pen mawhna hi. tua pen tamveipi ne lo a khatvei bek ne hi. Tua ahih manin an neu, hih Lai Siangtho i sim takteh Kawl lai ah bang ci hiam cih leh, ထိုအပြစ်တစ်ခုကြောင့် ci e ve. Tua leh hih Zolai ah i sim takteh mawhna le Pasian hehpihna thahatna zia kibang lo hi. Tua ahih manin mimawh a suak, mimawh a piang mi khat na mawhna, na khelhna, i khelhna, i mawhnate Jesu in gum dingin Bethlehem ah hong suak a, singlamteh tungah hong si a, mawhmaisakna a ngahte i hi hi. Amen. Jesu hong suahna tua hang hi. Tua ahih manin mawhna sangin Pasian letsong thahat zaw hi. Tua khit takteh thu nihna ah bang gen leuleu hiam cih leh, khelhna khat a om khit ciangin ci ei ve. Tua khelhna tampi tak kizom paisuak in ah, kilawm lo pipi mahin dik hi cihna piak khong thupha a om hi, ci leuleu. Tua khial hi cih pen koi pan kithei hiam cih leh, na nu sung pan na suah ni a kipan tuni dong ngaihsutna tawh khial, lungsim tawh khial, kampauna tawh khial, khut le khe, khut le ban tawh khial, nekna dawnna muamna tawh khial, tua pen kayakan, wesikan, manokan, pumpi tawh khelhna a gen ahi hi. Thukham zuih lahnate a gen ahi hi. Tua khelhnate nangawn ah hong gum dingin Jesu hong suak hi. Tua na khelhna tampi takte sangin Topa hong hehpihna letsong, Pasian letsong thahat zaw lai hi. Pasian letsong in bang hiam cih leh, hong suak Jesu hi. Amen. Jesu a khiatna pen gumpa hi. A mipawlte gum ding pa Jesu. Khazih a khiatna bang hiam cih leh, sathau nilhna ngahpa, Pasian in za ah za, kha thu, lungsim thu, pumpi ading, leitung nuntakna ding na khempeuh thuneihna sathau nilhna Jesu pia, Jesu a um a sang, Jesu a beel a zuan khempeuh, Jesu in na khempeuh sepsakin bawlsak khin zo ta. Tua dingin Jesu hong suak hi mawk hi. Halleluiah. Tua leh ute naute, Lai Siangtho pen a vekpi in man kei cih nading khat zong om lo hi. Man hi. Ahi zongin na pom dan le na lak dan pen khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10 sim ding hi lecin, 10, nih, kua, thum, sagih cih banga sim luapluap ding hi lo a, Lai Siangtho i sim ciang ama i munmun ah, ama i dandan ah Lai Siangtho pilna tawh guang paisak a i up ding le i san ding pawlkhat na kisam hi. Bang hang hiam cih leh tuni zingsangin mawhna in vangliatna nei a, leitung hamsiatna hong tungsakin hell nangawn hong paisak hi. Tua khempeuh a lumlet dingin Pasian letsong Jesu vanglian zaw hi. Halleluiah. Mawhna in leitung a na nuntak sung dan hong piak hamsiatna khempeuh pen hong suak Jesu in thupha tawh hong laihsak hi. Amen. Mawhna in vangliatna nei a, hell hong paisakin, tua hell pan hong gum dingin Jesu hong suak hi zaw hi. Tua pen Pasian letsong thahat zaw hi. Tua leh tuni zingsangin ah i lungngaih ding khat om leuleu hi. Bang om hiam cih leh, Johan lian 1 a neu 29-na ah, en un, hih lai-ah leitung mawhna a puakhia dingin Pasian Tuuno hong pai hi ci. Amen. En un, leitung mawhna a puakhia dingin Pasian Tuuno hong pai hi. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho pen, en, mawhna le khelhna pen zang khawmkhawm hi ve. Khelh luat lawmlawm om kei. Ahi zongin, i theih ding khat ah mawhna i cih pen Eden huan pana ne ken cih nekna pen mawhna hi. Leitungah i sepkhiat, i bawl, i nek, i dawn a hoih lo khempeuh pen khelhna kici hi. Tua hileh telnop mahmah ding hi. Eden mawhna pan gum dingin Jesu hong suak hi. Tua pen gumpa kici hi. Tua ahih manin tua pen na up kei leh tuni Jesu pen nang a dingin hong pai khin a, si khin ta ahih manin up loh tha-manin hell a pai ding na hi hi. Thukham 10 na zuih lahna, na zuih zawh lohna, na khelhna tampite panin hong gumkhia dingin Jesu hong suak a hong si hi. Na up kei a, na san kei leh up loh thaman mahin nang hell na pai ding hi. Tua hileh Isaiah a lian 9 a neu tang 6na ah eite adingin naungek hong kipia a ci. Kawl lai ah ငါတို့အဖို့ ci. Hih munah bang gen nuam sese ka hiam cih leh Zomite in Pasian thu i lungngaih takteh Jesu pen leitung bup a ding hi cih pen sang thei bilbelin ei a dinga sang lo ve, tua ei ve piahtana. Kei a ding hi, ကျွန်တော် ကျွန်မအတွက် Hello ခံယူရမှာလေ. Kei a ding hi. Kei a ding hi ci a sang ding. Leitung bup a dingin hong suak hi cih lam pen gen thahat bilbel hi ve. Tukumin kei a dingin hong suak hi cih thak bawl inla thak lak in. Tua hileh piangthak nai lo khat na hih leh na piangthak ding hi. Piangthak khinsa khat na hih leh zong lawnna thak khat na ngah beh ding hi. Makai theih khin leh Pasian zatsa mi khat na hih leh zong zatna thak, sathau nilhna thak khat na ngah ding hi. Amen. Lungnopna khamuanna a ngah thei lo mi na hih leh zong lungnopna khamuanna thak na ngah ding hi. Lungsim kha zawngkhalin a om om mi na hih leh, lungleng khuangai-in a om mi mi khat na hih leh zong tuni-in a thakin Jesu pen kei a ding hi. ငါတို့အဖို့ kei a dingin Jesu suak hi. Kei a dingin hong pai hi cih upna thak, lametna thak tawh tuni Jesu pen um inla sang in. Tua hileh na nuntakna kilamdang ding hi. Na kha cidam ding hi. Na lung meimate dam ding hi. Na pumpi cidam ding hi. Na ma zong kihong ding hi cih tuni tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin ah tuni khelh mawhna khat Jesu gum dingin hong pai. Khelhna tam semsem, na up na san nak leh maisakin, beisakin, dik hi cihna piak khong thupha a om hi. Amen. Tua hileh Pasian hong piak letsong pen bang hiam cih leh mawtaw hi lo hi. Pasian hong piak letsong pen vanleng hi lo hi. Pasian hong piak letsong pen inn mun hi zenzen lo hi. Pasian hong piak letsong pen puan hoih, phone hoih cihte hi zenzen lo hi. Pasian hong piak thupha khempeuh lakah a lian pen nuntak kikna thupha Jesu hi. Pasian hong piak letsong a lian pen Jesu hi. Tuni tua Jesu letsong na sang ta hiam? Ute naute, na up le na san kul hi. Zomite a tamzaw a um lo kuamah ki-ul lo hi. Um napi cin sang lo naih takteh kilamdang lo hi teh. Letsong sang leng kilamdang hi hang. Maw, letsong sang leng kilamdang hi hang. A um bek hi nawn kenla, Jesu pen a um bek hi nawn kenla sang in kilamdang ding hi teh. A beisa kum tampi sung um teh, um kei teh hong ci keng, um teh sang lo na hih manin kilamdang lo, kikhel lo hi teh. Mipilte in Jesu zong uh a, a muh takteh um bek hi lo, sangin bia ahih manin kilamdang uh hi. Kilamdangin Herod kiangah a kihil kik nawn loh nadingin zanin ei Zolai-ah a mang sungin kihilh a ci ziau hi. Kawl Lai Siangtho sungah ဝိညာဉ်တော် Kha Siangtho in hilh hi ci tektek ahi ve. Jesu letsong a sang mi, a bia mi peuhmah kilamdang hi. Amen. Tua leh tuni a umten sang hi. A umten sanga kilamdang hi. Tua leh letsong leitungah khat sang lecin nuipah hemham hi teh. A diakdiakin ei mite phone bang, phone thak khat nei leng, pawlkhat bang tun iPhone kidem mahmah hi veng maw. Phone nei thakte bang nuinui pian sim tham. Kidem bawl kei. Letsong lel khat a sia pah thei, a zan pah thei, na matsuah kik theih khat, tua zah a lungdam na hih leh, Pasian letsong Jesu sang lecin na lungdam dan ding gen zawh lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in mite, leitung mite piak vanleng, mawtaw, inn, inn mun, puanhoih, khamkhi, khamzungbuhte bang ahi lo, keima neih lungnopna kong pia ding hi, ngeite ci i sin. Tu ngei raw phua min i. Halleluiah. Ute naute, leitungah inn hong kileisakin mawtaw hong kiletsong leh kilungdam mahmah ding hi. A hai lo buang lungdam ding hi hang. Ahi zongin na lungdam mahmah khit takteh nang khut sungah hawlin tuangin, na neih ni ni a kipan, nang min, nang a ahih ni a kipan na lungdam napi-in na lungkham ding hi. Bang hang? Mi in hong suksiatsak ding, koi ah accident ding, koi ah bang tuak ding, tua lungkhamna tawh leitung nate kithuah ding hi. Ahi zongin Pasian letsong Jesu pen lungkhamna tawh kipawl lo hi. Pasian letsong Jesu pen lungnopna, daihna, lungkimna, mavanna, gualzawhna, laptohna tawh kipawl Pasian letsong Jesu hi. Amen. Tua ahih manin tuni kong gen nop in Zomite, Pasian letsong Jesu Khazih in tuni nang hong khel ta hen. Pasian letsong Jesu in tuni nang hong hawl ta hen. Tuni leitungah letsong na san ciang na lungdam hang, na letsong in nang hong hawl zaw a, na letsong, leitung letsong na ngahte in nang hong kisa theisakin, pawlkhat bang hong kiphasak pah, hong kiliansak pah, hong kihausak pah, hong kipilsak pah, hong kineisak pian pah. Tua pen leitung letsongte ahi. Pasian letsong pen hong kikhelsak, hong kilamdangsak, hong lungdamsak, Herod kiangah kihilh kik nawn lo dingah lamdangah hong ciahsak. Tua i letsong, Pasian letsong Jesu in ei hong kembit ahi ve. Amen. Pasian letsong Jesu in ei hong kem, hong kem ciang bek hi lo, Herod le Egypt nuntaknate ah hong nungtasak nawn lo, lam thakah hong ciahsak ta, lam thakah hong paisak ta. Tua Pasian letsong in eite hong kemcingin, hong lamto-in, hong tawisangin, i theih loh khempeuh hong theisak, i neih loh khempeuh i neih theih nading lampi hong hilh Pasian letsong Jesu hi. Amen. Thukham in ahih leh bel na zuih leh ngah ding, na sep leh ngah ding, matza na ngah bek leh ngah ding, thukham i nasep tua ahi ve. Pasian letsong i nasep pen bang, thukham tawh kilehbulh lian. Na upna sana, ama khut sung na tun nak leh ama hihna tawh hong tuam ding, ama vangliatna tawh hong tuam ding, ama thu tawh lam hong lak ding, hong makaih dingin, tua Pasian letsong in nang Pasian kiang hong tunpih toto dingin Pasian maipha hong musak ding hi zaw hi. Thukham in ahih leh na hoih, hoih na kisak mahmah hang Pasian maipha hong musak lo. A yang sikan neipa, dan le ngeina zuipa, citakpa cih ciang bel teikha vang khat na neihna ciang om ding hi bek hi. Tua ahih manin gupna thu a tel nai lo Zomite aw. Tuni Pasian letsong mawhna sangin thahat zaw hi. Pasian letsong khelhna dan khempeuh sangin thahat zaw hi. Pasian letsong Eden huan thukham sangin thahat zaw hi. Pasian letsong Mosi tungtawnin a kipia thukham sangin thahat zaw hi. Pasian letsong leitung le ngeina le dante sangin thahat zaw in bawlpha dingin hong pai Jesu pen Pasian letsong kici hi. Tua ahih manin tuni leitungah na ngah letsong in hong lungdamsak napi, na lungdamna bei pah in peng pah a, ahih kei leh gensiatna peuh ngah zawsop lai na hi. Letsong ka piak hi, a manlang pia ngei kei khawng ngah za kik zawsop ding na hi. Pasian kiang pana na san letsong pen a lamdang mahmah, gumpa. Hong gum ciang bek hi lo, hong maisak, hong khahkhia. Tua ciang bek hi lo, hong bawlthak, hong bawlthak, hong lamto, hong lamto. Ei le ei man kisa, thukham zui zo i kisak lai sangin a hoihzaw a hong bawl toto Pasian letsong ahi hi. Khristian nuntakna nangawn hong mansak pen thukham hi lo hi. Pasian letsong Jesu hizaw hi. Pasian letsong na sang ta hiam? Tukumin nang le na innkuan, nang le na maban, Pasian letsong sang in, um in, a um ciang bekin khawl kei in, sang in, kilamdang ding hi teh. Letsong i san nak leh kilamdang hi hang. Maw, leitung nate nangawn kilamdang ahih leh Pasian Tapa Jesu letsong hong piak pen sang lecin na kilamdang kei tak mah leh. Tua ahih manin hehpihna pen thukham sang vanglian zaw hi, ci leng telnop pah hi. Thukham pen vanglian mahmah, hell hong tun a, dan hong pia a, hong hamsiat a. Tua khempeuh panin bawlpha dingin Jesu hong suak hi. Tua ahih manin i la sungah, hong hehpihna thupha belhin leitung hong uk ding hi. Hehpihna thupha a tel lo honkhatte'n hehpihna thugengente pen a thadah sa kha hi. Sikan zui nuam lo sa kha hi. Deksuai, nangmah bangin kithumansakin, kithukham zui zosakin, sikan kineisakin, tua panin kum tampi na gammangin, tua ciangin Jesu umin sangin hehpihna khangto in a kikhelte'n tua thu i tel manin hangsan takin a kigen hizaw hi. Pasian hehpihna letsong sang ta in, na kikhel ding hi, na lamdang ding hi, na khagam kilamdang ding hi, na lungsim puak kilamdang ding hi, na khuak ngaihsutna kilamdang ding hi, na mitmuhna kilamdang ding hi, na bilzakna kilamdang ding hi, na thupha mahmah zong hong kilamdang ding a, khamuan mahmahna, leitungah launa, gensiatna, buaina kawmkalah leitung zawhna Pasian letsong Jesu nei ding na hih manin lunghimawh lo takin na om liuliau thei ding hi. Tua pen lawki mite zong tua bangah om thei. Mihaite zong tua bangah om thei, mipilte zong tua bangah om thei. Ahi zongin tuni i gen nop Christmas thupha i cih in Pasian letsong limtak a pom, a um a sang a pom a nei mite tua bangin Johan laikhak sungah Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a um a sangte in leitung zo hi, leitung zawhna, upna, sanna, khamuanna nei hi. Tua thusimna sungah om ding hi. Tua om ciangin Pasian hehpihna letsong in nang hong makaih lam na tel ding a, sangkah kei ni kong ci kei hi, na pilna na suang nawn kei ding hi. Tuhun tak ciangin piangthak Pasian letsong, Pasian hehpihna Jesu a um a sang kha a nei taktakten a hauh le zong kihausak nawn lo hi guai. A pil le zong kipilsak se lo hi. Bang hang? Hauhna Pasian hong piak hi, Pasian letsong hi cih tel hi. Pilna Pasian hong piak hi, Pasian letsong hi, pilna kipatna Pasian hi. Jesu tawh hong piak khawm hi. Korin sungah Jesu Khazih pen eite pilna. Amen. Hih thu i genteh na sem lo dingin, thadah dingin cihna hi zenzen lo hi. I sep zah a hau ding hi lehang, tulaitak zawng na sak penten zong ka nasepna in tawl lua ing a ci vive hi guai. Maw, bangmah nei lote simmawh kul lo hi. Amau zong gim a kisa, tawl a kisa lo mahmahte hi. Pilna i cih zong sangkah lo ding cihna hi zenzen lo hi. Paunak Lai Siangtho sungah pilna kipatna Pasian. Korin sungah pilna, eite pilna Jesu hi ci. Tua le tuni i nuntakna sungah Pasian letsong Jesu in nang hong uk ciang, na thusan dan, na theology te, a tuikhaw, a zuarah Pasian thu na san dan nangawn hong kilamdang ding hi. A tamzaw ei Zomite, sangkah, Lai Siangtho sangkah tawh kah loh tawh Pasian thu gen nuam kitam mahmah hi nak lungdam huai hi. Khangthakte, Pasian na sem nuam na hih leh Lai Siangtho sangkah sawm in. Ahi zong Lai Siangtho sangkah khempeuh kah khin a pilna sangpipi a nei mipilte aw, kipilsak se dah in. Pasian letsong Jesu hehpihna na tel kei leh mipil dongtangpa hi lel ding hi teh. Maw, mipil dongtangpa, Farisai mite suak lel ding hi teh. Ka tawm nadingin, Jesu hong suak pen Pasian hehpihna letsong hi cih na tel masiah Lai Siangtho sang na kahkah hang, mipilpa hi bek dingin khamangthang man lo ding hi teh. Nang hangin khate kikhel lo ding hi. A pukte kiphong ngei lo ding hi. Lai Siangtho sang na kahkah pen nang hamphatna bek suak mawk ding hi. Luka 24 a neu 45na sungah, tua ciangin amaute in Lai Siangtho sung thu a theih nadingin a lungsim uh honsak hi, ci mawk hi. Aw, Lai Siangtho pen sangah na kah a, Pasian na sem ding na hih leh na kah loh a phamawh hi. Eng kah, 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 piangthak lopi na hih leh, laisim hat leh mipilpa hi bek dingin, na lungsim leh na kha kihong lopi a, tua Lai Siangtho pen leitung laisim bangah a simpa hi lel bek ding hi teh. A tomin Lai Siangtho i sim dan pen Logos, lai-a sim pawlkhat om hi. Rhema, hopihna le lawnna ngah a sim pawlkhat om hi. Jesu hong suahna pen kum sima dawn ding ngeina hi cih danin a tuat ziau mi om hi. Tutungin tua bangin tuat kenla, kei ka hamphatna le ka kikhelna, ka kilamdanna a thak khat Christmas hun sungin Kha Siangtho in hong lawng ding hi. Jesu lawnna thak ngah ding hi. Pasian hehpihna a thak a thakin mu ding hi, ci-in tuni na khuak na bil phah in, ci-in ah tha kong pia nuam hi. Topa thupha kum thakah nasiatakin Topa in hong zang ta hen.